Kita ka dyan. Here. Minggo. Kairam ng kuwan. Yummy, Oh. yummy. Ito ang kuwan. Fresh na, Survival. Survival. fresh na fresh. Oh, oh. Oh. Survival na, survival. Nagutom nagbike. Gutom nagbike. Ah. Manganta yun. Kaunta. Kauntag mangga. Lami kaayo. Naimas. Daytoy oray awanyilo na. Dilaw, dilaw na, dilaw na. Hmm? Hmm? Survival. Oh, yan oh. Hmm? Hmm. Sarap, Jole. Oh. Dilaw na dilaw oh. Hmm. Oh. Tidak. Oh, ha. Hop, sabay ngal-ngal. Imasim. Woo! Sobrang hinog data to. Lambot. Kinakain lang ng mga ibon. Nagkakalaglagan na. Pagbalik namin dito kasi pupisto namin to dito manghunting. Babalikan namin. Itong masarap, malibalang. Mangga kasi dito, hindi na pinapansin. Hindi na. Hindi pinapansin yung mangga dito. Hindi kagaya sa syudad. Mahal. Hmm. Hmm. Wow! Manibalang! Maasim-asim na masarap. Masarap. Sarap to. Pulutan. Hmm. Malutong. Ganyan masarap may bagoong ka. Sunod natin ng bugoong. Marami pa kaya kuwan dyan, manibalang. Wala, hindi man pinapansin yan. Sa dinaanan natin, dami pa. Sarap. Hmm. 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 Ito ko, oh, may laok. Rinig mo? Ha? Rinig mo ito may laok? Hmm. Andyan sa taas. Hmm. Bababa yan. Oh, laki nun. Andyan lang talaga. Andyan sa taas. Tuk-tuk. Bababa din yan dyan. Pag magsabog yan. Oh, Laki nun. tilaok ng labuyo. Marinig yan sa video. Manibalang oh, manibalang. Bababa yan dito. Makita mo yung mga kinikayan dyan, sir. Diba? Lalaki. Kaluluwang. Tamang tama pag mag-araro yan dyan. Pag
Gustong, Naman tayo supot, ano? gustong gusto pa. Lang kami! Panay kilaok, nagyayaya na. Yaya ka ngayon, wala kaming dalang irgan. Oh, maniba lang. Hmm? Ah, kasarap. Nag-imas, timangga.